સેકન્ડ લેક્ચર રિવિઝન. ફઝાન્સ રૂલ આપણે જોઈએ. પોલરાઇઝેશનની પોલારિટીની વાત કરી. હવે પોલરાઇઝેશનની વાત કરીએ અને એના માટે ફઝાન્સ રૂલ જે છે એ જોઈએ. ફઝાન્સ રૂલ. પોલરાઇઝેશન અને આયોનિક બોન્ડ જે છે અને એમાં કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર જે છે એના ઉપર આખું ડિસ્કશન છે. ફઝાન્સ રૂલ જે છે એ એના ઉપર છે. એટલે નોર્મલી એવું હોય કે સોડિયમ +1 હોય તો Cl-1 હોય આ રીતે, આમ પછી અહીંયા Na+, અને આવા નંબર ઓફ આયન્સ છે એ પછી આસપાસમાં ગોઠવાતા જાય. આ પ્રકારની એક એનું જે ક્રિસ્ટલ ફોર્મ જે બનશે તો એની અંદર આ રીતના હશે. ચેન્જ ક્યારે આવે કે ફોર એક્ઝામ્પલ લિથિયમ આયોડાઇડ છે તો લિથિયમ +1 સપોઝ કે આવી સાઇઝનો છે, સ્મોલર સાઇઝ છે, લિથિયમ +1 આયન છે તો I- આયન જે છે એ આ સાઇઝમાં હશે. I- આયન જે છે એ બિગર સાઇઝ છે એની એઝ કમ્પેર ટુ લિથિયમ +1 આયન. તો આ જે પોઝિટિવ ચાર્જ છે એ પોઝિટિવ ચાર્જ એ નેગેટિવ ચાર્જને સ્ટ્રોંગલી એટ્રેક્ટ કરશે. કારણ કે એક તો સાઇઝ નાની છે એટલે પોઝિટિવ ચાર્જ જે છે એ સ્ટ્રોંગ છે અને પોઝિટિવ ચાર્જ સ્ટ્રોંગ છે તો એ જે પોઝિટિવ ચાર્જ વાળો જે આયન છે એને શું કહીએ? કેટાયન. તો આ જે કેટાયન છે એનું ન્યુક્લિયસ જે છે કે જેમાં પ્લસ ચાર્જ છે, પ્રોટોન છે, જે શું કરશે? ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન લગાડતો હશે. તો નોર્મલી એવું કહેવું જોઈએ કે સોડિયમ ક્લોરાઇડ હશે તો સોડિયમે ઇલેક્ટ્રોન લૂઝ કર્યો હશે. ઇટ લોસ્ટ ઇટ્સ વેલેન્સ ઇલેક્ટ્રોન એન્ડ ક્લોરીન ગેઇન ઇલેક્ટ્રોન. તો એ વેલેન્સ શેલમાં એ ઇલેક્ટ્રોન ગેઇન કરશે, ક્લોરીન ગેઇન કરશે અને સોડિયમ છે એ લોસ્ટ કરશે. તો આ રીતે જે સોડિયમ પ્લસ અને ક્લોરીન માઇનસ આયન છે અને એ આયન એટલે one is positive charged ion and another is negative charged ion, and this positive and negative charge is strongly attract towards each other and form ionic bond. So this kind of bond is known as ionic bond. ફેર ક્યારે પડશે તો કે આયન્સ તો ફોર્મ થાય છે પણ પોઝિટિવ આયન જે છે જો બહુ જ સ્ટ્રોંગ હોય અને નેગેટિવ આયન જે છે એની કમ્પેરમાં એની સાઇઝ વધારે હોય એટલો સ્ટ્રોંગ ના હોય તો નેગેટિવ ચાર્જ જે છે એ નેગેટિવ ચાર્જ ઇઝ એટ્રેક્ટેડ ટુવર્ડ્સ પોઝિટિવ ચાર્જ. તો આ ટાઈપનું જે શું થયું? ડિફોર્મેશન ઓફ એનાયન બાય કેટાયન. અહીંયા નેગેટિવ ચાર્જ છે તો આ જે ડિફોર્મેશન થયું મીન્સ શું? તો કે નેગેટિવ ચાર્જ જે હતો નેગેટિવ ચાર્જ એટ્રેક્ટ ટુવર્ડ્સ પોઝિટિવ ચાર્જ. તો નોર્મલી કોવેલેન્ટ બોન્ડમાં આવું હોય કે લિથિયમ અને ક્લોરીન છે એનો જો કોવેલેન્ટ બોન્ડ કહીએ તો 1 electron from lithium and 1 electron from chlorine shared, and sharing of this because of the sharing of electrons they form covalent bond. તો covalent bondમાં એવું હોય કે ઇલેક્ટ્રોનનું શેરિંગ હોય તો એ બંને ઇલેક્ટ્રોન પેર જે છે એ બંનેના ન્યુક્લિયસ છે એના સેન્ટરમાં રહેતી હોય, બંને ન્યુક્લિયસના સેન્ટરમાં હોય. તો ઇટ ઇઝ જસ્ટ લાઈક ધેટ. કારણ કે આ પોઝિટિવ ચાર્જ છે ધેટ મીન્સ કે એને ઇલેક્ટ્રોન લોસ્ટ થયેલો છે, એનો ઇલેક્ટ્રોન એને લૂઝ કરેલો છે, આને ગેઇન કરેલો ઇલેક્ટ્રોન છે. તો એ જો પાછા ઇલેક્ટ્રોન પેરને સ્ટ્રોંગલી એટ્રેક્ટ કરતું હોય તો ઇલેક્ટ્રોન પેર જે છે એ બેની વચ્ચે આવશે તો એ કેરેક્ટરિસ્ટિક કોના જેવી થઈ? કોવેલેન્ટ.
તો કોવેલેન્ટ બોન્ડ જે છે એના જેવું થયું, મીન્સ કે કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર થયું, અને કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર જેટલું વધતું જાય that means કે આયોનિક કેરેક્ટર ડિક્રીઝ થાય છે. એન્ડ both the compounds, ionic compounds and covalent compounds, means કે covalent bonds જેમાં છે અને જેમાં ionic bonds છે, તો બંનેની કેરેક્ટરિસ્ટિક ડિફરન્ટ છે. તો જેમાં કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર ઇન્ક્રીઝ થશે તો આયોનિક કેરેક્ટર ડિક્રીઝ થશે. ફોર એક્ઝામ્પલ, તો આયોનિક કમ્પાઉન્ડ્સ જે છે આયોનિક કમ્પાઉન્ડ્સમાં શું હોય, પોઝિટિવ ચાર્જની અરાઉન્ડ નેગેટિવ ચાર્જ ને નેગેટિવ ચાર્જની અરાઉન્ડમાં પોઝિટિવ ચાર્જ આવતા જાય, જેના લીધે સ્ટ્રોંગ ઇલેક્ટ્રોસ્ટેટિક ફોર્સ છે, ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન જે છે એ બહુ સ્ટ્રોંગ છે, અને એના લીધે આવું જે ક્રિસ્ટલો છે તો એનું જે બોઇલિંગ પોઈન્ટ અને મેલ્ટિંગ પોઈન્ટ છે એ હાઈ હશે, કારણ કે એને તમારે હાયર એનર્જી આપવી પડશે. સપોઝ કે સોલિડ છે તો સોલિડ ટુ લિક્વિડ કન્વર્ટ કરવું હશે તો એના માટે હાયર એનર્જીની રિક્વાયરમેન્ટ રહેશે, મીન્સ કે એના મેલ્ટિંગ પોઈન્ટ હાઈ છે, એના બોઇલિંગ પોઈન્ટ હાઈ રહેશે. તો આવું કયા ટાઈપના કમ્પાઉન્ડમાં થાય, આયોનિક કમ્પાઉન્ડમાં. કોવેલેન્ટ બોન્ડ ફોર્મ કરેલા જે કમ્પાઉન્ડ્સ છે એની અંદર ડિફરન્ટ મોલેક્યુલ્સ વચ્ચે જે ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન છે તો વાન્ડરવાલ્સ ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન જ છે, એટલે એ વીક હશે, અને વીક ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શનને લીધે એના મેલ્ટિંગ પોઈન્ટ કે બોઇલિંગ પોઈન્ટ છે કે મોલેક્યુલ જે છે એની વચ્ચેનું જે ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન છે એ કમ્પેરેટિવલી વીક છે. કોની કમ્પેરિઝનમાં, આયોનિક બોન્ડ્સની કમ્પેરિઝનમાં. તો એના લીધે એના બોઇલિંગ પોઈન્ટ અને મેલ્ટિંગ પોઈન્ટ જે છે એ કમ્પેરેટિવલી લેસ હોય. તો મેઇન જે મેટર છે એ આ છે. હવે એને આપણે ફઝાને જે રૂલ આપ્યો છે અને એને જે ડિસ્કશન કર્યું છે એના ઉપર આવીએ. Fazans pointed out that greater is the polarization of anion in a molecule, more is covalent character. More is distortion of anion, more will be polarization, then covalent character increases. આવું ક્યારે થશે આપણે કઈ રીતે ફાઇન્ડ આઉટ કરી શકીએ? phi. તો what is phi? It is ability of cation to polarize anion. તો એનો જે પોલરાઇઝિંગ પાવર, વી કેન સે પોલરાઇઝિંગ પાવર ઓફ કેટાયન. તો આ જે પોલરાઇઝિંગ પાવર of cation is equal to charge upon radius. ચાર્જ અપોન રેડિયસ. શું કહેવા માંગે છે કે ફોર એક્ઝામ્પલ LIF, LICL, LICL, LIBR એન્ડ LII. આમાં લઈ લઈએ અને આમ પણ લઈ શકીએ કે LIF લઈ લો, NAF લઈ લો, KF, RBF અને CSF આમ લઈ લો. શું થયું તો કે અહીંયા આગળ પોઝિટિવ ચાર્જ છે, કેટાયન જે છે, કેટાયન રિમેઇન સેમ બટ એનાયન ઇઝ ડિફરન્ટ. વોટ ઇઝ ધ ડિફરન્સ? It is from the same group. That means as atomic number increases in anion, its size increases, radius increases. તો અહીંયા આગળ ફ્લોરાઇડ, ક્લોરાઇડ, બ્રોમાઇડ અને આયોડાઇડ આયન જે છે એની રેડિયસ જે છે ઇન્ક્રીઝ થાય છે. તો ઇફ રેડિયસ ઓફ એનાયન ઇન્ક્રીઝિસ ઓર size of anion increases, polarization increases. મીન્સ કે નેગેટિવ ચાર્જ વાળો જે આયન છે
એની જો સાઇઝ ઇન્ક્રીઝ થતી જાય તો એનું પોલરાઇઝેશન છે એ વધારે થશે. મોર ઇઝ ધ પોલરાઇઝેશન, મોર ઇઝ ધ કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર, more is the polarization, more is the covalent character. બરાબર છે. એટલે અહીંયા lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium. Now see, it is very clear, polarizing power of cation, it is only for cation. તો કેટાયન ચેન્જ થતો હોય તો તમે આ ફાઈ છે એની વેલ્યુ છે એનો યુઝ કરી શકો. એનાયન માટે તો આપણે બહુ ક્લિયર કટ એક મેટર આ આપી દીધી, બરાબર. અને સેકન્ડ જે છે ચાર્જ વાળું એ આપણે હમણાં વાત કરીએ છીએ. તો અહીંયા આગળ અહીંયા આગળ શું છે તો કે પોઝિટિવ ચાર્જ જે છે એ પોઝિટિવ ચાર્જ શું થાય છે, ચેન્જ થતો જાય છે. લિથિયમ છે, સોડિયમ છે, પોટેશિયમ છે, રૂબિડિયમ છે અને સીઝિયમ છે, ડિફરન્ટ કેટાયન છે. તો એમાં કાં તો ચાર્જ ચેન્જ થતો હોય આઈધર ઓર રેડિયસ ચેન્જ થતી હોય. નાઉ યુ કેન સી દેટ in each of this case charge is remain same, +1. અહીંયા પણ +1 આવે, +1 from the same group, that means charge is same. Then what is the change? Change is its size, means radius, r1, r2, r3, r4 and r5. Suppose રેડિયસ ચેન્જ થાય છે, આમાં સપોઝ નહીં આવે, રેડિયસ ચેન્જ થાય છે અને રેડિયસ ચેન્જ થાય છે દેટ મીન્સ રેડિયસ ઇન્ક્રીઝ થાય છે, ઇન્ક્રીઝ ઇન રેડિયસ. અને રેડિયસ ઇન્ક્રીઝ થતી હોય દેટ મીન્સ આર ઇન્ક્રીઝ થતો જાય છે. હવે આ ચાર્જ તો સેમ છે +1 પણ રેડિયસ ઇન્ક્રીઝ થતી જાય છે દેટ મીન્સ ફાઈ decrease થાય છે. therefore phi decrease, phi ની વેલ્યુ decrease થાય that means covalent character decreases, covalent character decreases and you can say that ionic character increases. clear છે? તો અહીંયા આગળ જે લિથિયમ ફ્લોરાઇડ, સોડિયમ ફ્લોરાઇડ, પોટેશિયમ ફ્લોરાઇડ, રૂબિડિયમ ફ્લોરાઇડ એન્ડ સીઝિયમ ફ્લોરાઇડ શું ચેન્જ છે તો કે આમાં રેડિયસ ઇન્ક્રીઝ થતી જાય છે, રેડિયસ ઇન્ક્રીઝ થતી જાય છે તો ફાઈની વેલ્યુ ડિક્રીઝ થાય છે. દેટ મીન્સ કે પોલરાઇઝેશન ડિક્રીઝ થાય છે. એન્ડ લેસ ઇઝ ધ પોલરાઇઝેશન, લેસ ઇઝ ધ કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર, દેટ મીન્સ મોર ઇઝ ધ આયોનિક કેરેક્ટર. બરાબર. અને આના બેઝ ઉપર તમે કઈ મેટર છે એ ડિસ્કસ કરી શકશો, મેલ્ટિંગ પોઈન્ટ એન્ડ બોઇલિંગ પોઈન્ટ. બરાબર. ઇફ આયોનિક કેરેક્ટર ઇન્ક્રીઝિસ, melting point and boiling point increases. Clear છે? સેમ એક્ઝામ્પલ જે છે એ તમે લઈ શકો અહીંયા. શું લઈ શકો તો કે BeCl2, MgCl2, CaCl2, SrCl2 and BaCl2. Is it clear? ક્લિયર છે ને? આમાં બેરિલિયમ, મેગ્નેશિયમ, કેલ્શિયમ, સ્ટ્રોન્શિયમ, બેરિયમ સાઇઝ ઇન્ક્રીઝ થતી જાય છે અને સાઇઝ ઇન્ક્રીઝ થતી જાય છે તો ઇન્ક્રીઝ ઇન રેડિયસ, therefore phi decreases. Phi decreases means polarization decreases. Polarization decreases, that means covalent character decreases, and covalent character decreases, that means ionic character increases, and overall you can say that melting point and boiling point increases. One more characteristic you can take one more characteristic, and that is solubility. As more is the ionic character, more is the ionic character,
more is the solubility in, remember it, more is the solubility in water, because water itself a polar compound, and polar solvent can dissolve polar substance. પોલાર જે કમ્પાઉન્ડ હશે, પોલાર સોલ્વેન્ટ હશે, તો એ પોલાર કમ્પાઉન્ડ્સ જે હશે એને ડિઝોલ્વ કરી શકશે, અને નોન પોલાર જે સોલ્વન્ટ હશે એ નોન પોલાર કમ્પાઉન્ડ્સને ડિઝોલ્વ કરી શકે. તો એ પણ એક તમારે બહુ કોમન યાદ રાખવાનું છે, કારણ કે ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન જે આવશે, સોલ્વેન્ટ અને સોલ્યુટ વચ્ચે ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન આવવું જોઈએ. ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન થતું હોય તો જ કમ્પાઉન્ડ છે એ ડિઝોલ્વ થાય. જો ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન પ્રોપર ન હોય તો એ સોલ્યુટ જે છે એ સોલ્વેન્ટમાં ડિઝોલ્વ ન થાય. ક્લિયર છે? તો એ પણ અહીંયા આગળ આપણે કહી શકીએ સોલ્યુબિલિટી, વોટર સોલ્યુબિલિટીની અંદર આપણે થોડી વધારે વાત કરીએ. બરાબર. ચાર્જ ઓન કેટાયન એન્ડ ચાર્જ ઓન એનાયન એઝ આપણે પહેલા ફઝાન્સ રૂલ વાળી મેટર જે છે એ ડિસ્કસ કરી લઈએ, પછી વોટર સોલ્યુબિલિટીની વાત કરીએ. એઝ ચાર્જ ઇન્ક્રીઝિસ આઈધર પોઝિટિવ ઓર નેગેટિવ, એટલે અહીંયા આગળ બે વાત આવી ગઈ. એઝ ચાર્જ ઇન્ક્રીઝિસ પોલરાઇઝેશન ઇન્ક્રીઝિસ, અને પોલરાઇઝેશન ઇન્ક્રીઝ થતું હોય દેટ મીન્સ કે એમાં શું થશે, તો કે એમાં કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર ઇન્ક્રીઝ થશે, તો સોલ્યુબિલિટી ડિક્રીઝ થશે, મેલ્ટિંગ પોઈન્ટ બોઇલિંગ પોઈન્ટ ડિક્રીઝ થશે. તો અહીંયા આગળ ફોર એક્ઝામ્પલ NaCl, MgCl2 and AlCl3, you can see here it is Na plus 1, Mg plus 2 and Al plus 3. So in AlCl3 more is the covalent character because charge is plus 3. Barabar? As more is the charge of cation, more is the polarization, and more is the polarization, more is the covalent કેરેક્ટર. શું થશે? જેટલો પોઝિટિવ ચાર્જ વધારે હશે એટલો સ્ટ્રોંગલી નેગેટિવ ચાર્જને એટ્રેક્ટ કરે, તો એટલું સ્ટ્રોંગલી પોલરાઇઝેશન થવાનું છે. એટલે પોઝિટિવ ચાર્જ જેટલો ઇન્ક્રીઝ થશે એમ શું થશે, તો કે પોલરાઇઝેશન છે ઇન્ક્રીઝ થશે, અને એનાથી મેલ્ટિંગ પોઈન્ટ બોઇલિંગ પોઈન્ટ ડિક્રીઝ થશે. ઓવરઓલ જોઈએ તો કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર ઇન્ક્રીઝ થશે, કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર ઇન્ક્રીઝ થશે. બરાબર છે? અને આને ફાઈ ઉપરથી પણ તમે જોઈ શકો. ફાઈ ઇઝ ઇક્વલ ટુ ચાર્જ અપોન રેડિયસ. બરાબર છે? તો અહીંયા તે 10 ઇલેક્ટ્રોન 10 ઇલેક્ટ્રોન 10 ઇલેક્ટ્રોન થશે. બરાબર? પણ ચાર્જ છે ઇન્ક્રીઝ થઈ જશે, +1 +2 +3 છે. તો ચાર્જ જેમ વધતો જશે તો એ ચાર્જના વધારાને લીધે શું થશે, ઓવરઓલ ફાઈ જે છે એ ઇન્ક્રીઝ થશે, ફાઈની વેલ્યુ ઇન્ક્રીઝ થશે, એટલે કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર ઇન્ક્રીઝ થશે, પોલરાઇઝેશન ઇન્ક્રીઝ થશે, અને મેલ્ટિંગ પોઈન્ટ બોઇલિંગ પોઈન્ટ કેવા હશે, લેસ હશે, જેમાં કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર વધારે હશે એમાં. એનાયનના ચાર્જની વાત કરીએ તો સેમ મેટર કે AlF3, Al2O3 and Aln, aluminum nitride. Okay, aluminum oxide or alumina, aluminum trifluoride or aluminum fluoride. તો અહીંયા +3 ચાર્જ તો કોમન છે. Then what is the change? Here it is -1, here it is -2 and here it is -3. That means negative charge increase થાય છે. As more is the negative charge, more is the polarization, and more is the polarization, more is the covalent character. And if more is the covalent character, its boiling point and melting point
decreases. Its solubility in water decreases. Suppose કે તમને એવું કે આ જે compounds આપી અને એમ કે which one is more soluble in water, then it is AlF3. But maybe they ask with any non-polar substance like benzene or carbon tetrachloride or chloroform, and which one of the following is more soluble, then it is aluminium nitride, because the compound which is having more covalent character can easily dissolved in non-polar substance. तो कार्बन टेट्राक्लोराइड છે, ક્લોરોફોર્મ છે, બરાબર, બેન્ઝીન છે, કાર્બન ટેટ્રાક્લોરાઇડ છે, તો એની અંદર આ જેમાં કોવેલેન્ટ કેરેક્ટરિસ્ટિક્સ વધારે છે એમાં કોવેલેન્ટ કેરેક્ટરિસ્ટિક વાળા કમ્પાઉન્ડ્સ છે એ ડિઝોલ્વ થશે. તો સોલ્વેન્ટ કઈ ટાઈપનો છે એ પ્રમાણે એમાં સોલ્યુટ છે એ ડિઝોલ્વ થશે. તો વન મોર મેટર જે છે એ અહીંયા એ ક્લેરિફાઈ થઈ જાય. સ્યુડો ઇનર્ટ ગેસ કોન્ફિગરેશન જે છે તો એ આપણે જે ડી ઓર્બિટલ્સ વાળી વાત છે 3D ની અંદર ખાસ કરીને આવે, તો 3D જે છે તો એની અંદર એની જે એમાં કોવેલેન્ટ કેરેક્ટર જે છે એ વધારે હશે એઝ કમ્પેર ટુ એસ અને પી ઓર્બિટલ્સ જે હોય વેલેન્સમાં એની કમ્પેરિઝનમાં. Applications and exceptions of Fazan's rule. Applications and exceptions. Ag2S is less soluble than Ag2O in H2O because Ag2S and Ag2O. We can see that in both of these compound Ag plus 1 is common. Then here it is S minus 2 and O minus 2. Oh my God. બંનેમાં -2 છે. But wait. O minus 2 and S minus 2 both is having different size. S minus 2 is having more size or bigger size. So it is bigger ion. Any size છે a large size છે as compared to O minus 2. તો જેમાં more is the size, bigger ion જે છે તો એમાં શું થશે? More is the polarization. More is the polarization. More is the polarization. More is the covalent character. That means less soluble in water. Less soluble in water. બરાબર છે? તો અહીંયા આગળ આ વોટરની અંદર કેવું છે? લેસ સોલ્યુબલ છે. બરાબર છે? અહીંયા આગળ and comparatively Ag2O is more soluble in water as compared to Ag2S. Clear છે? Okay, same matter you can see in FeOH twice, ferrous hydroxide and ferric hydroxide. Here it is +2, it is +3, OH -1, OH -1. That means Fe +2 and Fe +3. More is the plus charge or any charge, positive or negative. More is the charge, more is the polarization, and more is the covalent character. That means FeOH thrice is having more covalent character. That means less is the solubility, and that's why FeOH twice is more soluble as compared to FeOH thrice. It is just comparison only. बराबर है? Among sodium phosphate,
sodium sulfate and sodium chloride, the solubility in water decreases as. તો અહીંયા આગળ આપણે આમ જોઈ લઈએ, NaCl, Na2SO4 and Na3PO4, and what is the correct order of solubility in water? Here sodium plus 1 is common in all the compounds. Then what is the difference is, here it is Cl minus 1, it is minus 2, and it is minus 3. That means negative charge increases. What do you mean by negative charge increases? Negative charge increases. That means polarization increases. And polarization increases, that means covalent character increases. That means water solubility decreases. Clear છે? બરાબર? એનો મીનિંગ શું થાય કે આમ આવશે સોલ્યુબિલિટીનો ઓર્ડર જે આવશે, બરાબર? ઓકે, સોલ્યુબિલિટી હવે આપણે વાત કરી લઈએ કે solubility છે, solubility in water, solubility in water depends upon two things, lattice enthalpy and hydration enthalpy. What is lattice enthalpy? You know it very well, that in NaCl, suppose NaCl, that means Na plus Cl minus, Na plus Cl minus, Cl minus, Cl minus, Na plus. So in this way any crystal is formed. તો આવો જે 1 mole of NaCl હોય પ્લસ એનર્જી, એને તમે એનર્જી સપ્લાય કરો, આપો, તો એને એનર્જી આપો ત્યારે શું થશે? Na+1 પ્લસ Cl માઇનસ 1, અને આ બંને આયનો જે છે એને ઇન્ફાઇનાઇટ ડિસ્ટન્સ ઉપર એને તમારે એકબીજાથી દૂર કરવા છે. તો એના માટે શું કરવું પડશે? તો કે એનર્જી આપવી પડશે. This kind of energy is known as lattice enthalpy. Lattice enthalpy is also related with stability. More is the lattice enthalpy, more is the stability. બરાબર? કેમ? તો કે lattice enthalpy વધારે છે એનો મીનિંગ શું થયો? એનો મીનિંગ એમ થયો કે અહીંયા આગળ પોઝિટિવ અને નેગેટિવ ચાર્જ જે છે એની વચ્ચે સ્ટ્રોંગ force of attraction છે. More is the force of attraction, more is the stability. તો lattice enthalpy જે છે એ lattice enthalpy એક રીતે એવું પણ શો કરે છે કે એ જે વેલ્યુ છે એ આયન્સ વચ્ચેનું જે ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન છે એ શો કરે છે. એટલે more is the lattice enthalpy, more is the stability. But one more thing, when NaCl solid is dissolved in water, Na+1 plus Cl minus 1 plus energy. That means energy release થાય છે. And any compound which is soluble in water, it release energy. And that energy is known as hydration enthalpy. This kind of energy is known as hydration enthalpy. And this energy means hydration enthalpy. If more is the hydration enthalpy, then lattice enthalpy, that means substance is soluble in water. Can you understand now? If hydration enthalpy is more than lattice enthalpy, release થતી એનર્જી જે છે એ મોર હશે એઝ કમ્પેર ટુ તમારે જે સપ્લાય કરવી પડે છે આયન્સને અલગ કરવા માટે.
એના કરતા હાઇડ્રેશન એન્થાલ્પી કેવી હોવી જોઈએ? મોર. If more is the hydration enthalpy than lattice enthalpy, then substance is soluble in water. If hydration enthalpy is less than lattice enthalpy, sometimes it happens in ionic compounds also. એટલે આપણને આયોનિક ચાર્જના પોઈન્ટ ઓફ વ્યૂ એવું લાગતું હોય કે આ તો મોર આયોનિક છે એટલે વોટર સોલ્યુબલ હશે, પણ વોટર સોલ્યુબલ ન થતો હોય એવા કેટલાક એક્ઝામ્પલ્સ છે. તો ત્યાં જે છે એ કઈ મેટર છે? ત્યાં મેટર આ છે. શું થાય છે? તો કે જે વોટર સાથે રિએક્શન થઈ અને જે ફ્રી રેડિકલ પ્રોડ્યુસ થાય અને જે એનર્જી રિલીઝ થતી હોય એ એનર્જી એ ઇટ ઇઝ લેસ દેન લેટાઇસ એન્થાલ્પી. મીન્સ કે જે આયન્સ જે છે એ એકબીજા વચ્ચેનું જેનું ફોર્સ ઓફ એટ્રેક્શન છે એ હાયર છે આ હાઇડ્રેશન એન્થાલ્પી કરતા. દેન સબસ્ટન્સ વિલ નોટ dissolved, substance not soluble in water. Substance is not soluble in water, and if hydration enthalpy is approximately equal to lattice enthalpy, then substance is partially soluble. Substance is partially soluble. ક્લિયર છે? આ મેટર તમારે વધારે ડિટેલમાં ડિસ્કશનમાં આવશે when you learn it chapter S block elements and P block elements. So in that chapter you will learn it. Next question is, which one is the correct statement with reference to solubility of MgSO4 in water? તો આ જે આપણે મેટર ડિસ્કસ કરી એ જ વાત કરી ત્યાં. Hydration energy of MgSO4 is higher in comparison to its lattice energy. ક્યારે solubility more હોય or soluble water soluble હોય? તો કે water soluble ત્યારે જ હોય કે જ્યારે hydration enthalpy or hydration energy, that is hydration energy is higher in comparison to its lattice energy. So correct statement is first one. So ionic potential of Mg+2 is very low. Okay, SO4 -2 ion mainly contributes towards hydration energy. તો આ બધી જે મેટર છે તો એ તો ત્યાં ક્યાંય ઇફેક્ટ નથી કરતી. સાઇઝ ઓફ Mg+2 એન્ડ SO4 -2 આર સિમિલર, એ તો હોઈ ના શકે. Mg+2 છે કમ્પેરેટિવલી સ્મોલ સાઇઝમાં છે, SO4 -2 છે, સલ્ફર અને એની સાથે 4 ઓક્સિજન સાથે ટોટલ SO4 -2 છે. બરાબર? સો એ ઇઝ ધ કરેક્ટ સ્ટેટમેન્ટ. Among the following, the maximum covalent character is shown by the compound. Now see. FeCl3, SnCl2, MgCl2 and AlCl3. Which one is having more covalent character? તમને ડિરેક્ટલી ક્વેશ્ચન જે છે એ આ જ રીતે છે. તો તમે આટલું તો હવે ઇઝીલી સમજી શકો કે અહીંયા આગળ +2, અહીંયા +2, +3 એન્ડ +3. દેટ મીન્સ આ બંનેની કમ્પેરિઝનમાં આનું આયોનિક કેરેક્ટર તો હાયર જ છે કારણ કે ચાર્જ લેસ છે. બટ વોટ અબાઉટ ધીઝ ટુ કમ્પાઉન્ડ્સ? બીકોઝ charge is same, that's fine. If charge is same, then phi is equal to charge upon radius. Then check the radius. Yes, of course aluminium is having less radius as compared to Fe. That means phi is higher in AlCl3. Phi કેવો હશે? Phi is more in AlCl3, and that's why AlCl3 is having more covalent character as compared to FeCl3.
ક્લિયર છે બરાબર. સો દેટ્સ વાય AlCl3 is the correct answer. Okay. Valence bond theory. So assumptions of valence bond theory. Generally, there must not be much difference in energies of overlapping atomic orbitals. Means કે જે એટોમિક ઓર્બિટલ્સ હોય અને એ એટોમિક ઓર્બિટલ્સ નું જે ઓવરલેપિંગ થતું હોય તો એ ઓર્બિટલ્સ વચ્ચે એનર્જીનો ડિફરન્સ છે એ મિનિમમ હોવો જોઈએ, બહુ લેસ ડિફરન્સ હોવો જોઈએ. Overlapping orbitals must be half filled and the spin of the electrons in them must be in opposite direction to each other. Suppose કે અહીંયા આગળ જે આ 1s અને 1s વચ્ચે ઓવરલેપિંગ થાય છે તો આ જે 1s ની અંદરના જે ઇલેક્ટ્રોન હશે તો એક તો એ હાફ ફિલ્ડ હોવું જોઈએ અને આ બંને ઇલેક્ટ્રોન છે એ ઇલેક્ટ્રોનના સ્પિન મસ્ટ બી ઓપોઝિટ. આ રીતે બંનેના ઇલેક્ટ્રોનના સ્પિન ઓપોઝિટ હોવા જોઈએ અને હાફ ફિલ્ડ હોવી જોઈએ તો એવી જે ઓર્બિટલ્સ છે એની વચ્ચે ઓવરલેપિંગ થશે. There must be overlapping of atomic orbitals to proper extent. Means કે overlapping જે છે એ more and more overlapping should be there so that chemical bond formation can take place. તો કેમિકલ બોન્ડ જે છે એ બોન્ડ ફોર્મેશન થશે. ઓવરલેપિંગ છે એ શો કરેલું છે. આ ઓવરલેપિંગ પોઝિટિવ ઓર ઇન ફેઝ ઓવરલેપ. તો આ જે ઓવરલેપ છે કે ફોર એક્ઝામ્પલ અહીંયા આગળ PZ ઓર્બિટલ છે આ અને અગેન બીજી એક PZ ઓર્બિટલ સાથે એનું ઓવરલેપિંગ થતું હોય તો આ પ્લસ સાઇન અને માઇનસ તો પ્લસ અને પ્લસ સાઇન વચ્ચેનું જે ઓવરલેપિંગ છે એ શું શો કરે છે તો કે એનાથી અહીંયા આ જે ઓવરલેપિંગ થશે તો એ ઓવરલેપિંગ ઇઝ મોર ઇન એક્સટેન્ટ. તો જેટલું વધારે ઓવરલેપિંગ થશે એટલું દેટ મીન્સ કે એનું જે what does mean by this overlapping? It shows that probability of finding electron is more. Means કે એમ્પ્લિટ્યુડ જે છે એ હાયર એમ્પ્લિટ્યુડ હશે કે જ્યાં ઇલેક્ટ્રોન પ્રોબેબિલિટી જે છે ફાઇન્ડિંગ ઓફ ઇલેક્ટ્રોન પ્રોબેબિલિટી ઇઝ મોર. એટલે એને પ્લસ સાઇનથી શો કરે છે આ રીતે અને પ્લસ અને માઇનસ એમ જ્યારે શો કરે ત્યારે શું વોટ ડઝ ઇટ મીન કે એમ્પ્લિટ્યુડ ડિક્રીઝ થાય છે. ધેટ મીન્સ કે પ્રોબેબિલિટી ઓફ ફાઇન્ડિંગ ઇલેક્ટ્રોન ઇઝ વેરી લેસ. તો એ નેગેટિવ ઓવરલેપિંગ કહી શકાય એને બરાબર. ઝીરો ઓવરલેપિંગ ધેટ મીન્સ there is no overlapping. Means probability of finding electron is zero. Overlapping જ નથી થતું. ક્લિયર છે? રિમેનિંગ થિંગ્સ યુ નો વેરી વેલ. પછી આ રીતે જે ઇન્ટરન્યુક્લિયર એક્સિસ છે એને પરપેન્ડિક્યુલર સપોઝ કે PX છે તો એ PX ને આપણે આ રીતે શો કરી શકીએ બરાબર. PY ને શો કરી શકીએ પણ PX અને PY લેશું સપોઝ કે આ જે છે એ કઈ PX અને PY જે આવશે એ તો અલગ જ આવશે બરાબર. એના એક્સિસ જ ડિફરન્ટ હશે. ખ્યાલ છે ને હવે તો એક્સિસ જ ડિફરન્ટ હશે એટલે એની વચ્ચે ઓવરલેપિંગ પોસિબલ જ નથી. દેટ મીન્સ ઝીરો ઓવરલેપિંગ બરાબર. S ઓર્બિટલ અને S ઓર્બિટલ વચ્ચેનું ઓવરલેપિંગ હોય તો SS ઓવરલેપિંગ. S અને P ઓર્બિટલ વચ્ચે ઓવરલેપિંગ થાય તો SP ઓવરલેપિંગ. P ઓર્બિટલ અને P ઓર્બિટલનું ઓવરલેપિંગ થાય તો PP ઓવરલેપિંગ એમ કહેવાય. એમાં સિગ્મા બોન્ડ જે છે S અને S વચ્ચેના ઓવરલેપિંગથી સિગ્મા બોન્ડ ફોર્મ થશે. S અને P ઓર્બિટલ વચ્ચેના ઓવરલેપિંગથી સિગ્મા બોન્ડ ફોર્મ થશે. PZ અને PZ or you can say that overlapping on the internuclear axis તો સિગ્મા બોન્ડ ફોર્મ થશે બરાબર. અને ઇન્ટરન્યુક્લિયર એક્સિસની પરપેન્ડિક્યુલરમાં સાઇડવાઇઝ ઓવરલેપિંગ થશે તો પાઈ બોન્ડ ફોર્મ થશે એન્ડ ધેટ ઇઝ વેરી ઇમ્પોર્ટન્ટ.
સ્ટ્રેન્થ ઓફ સિગ્મા એન્ડ પાઈ બોન્ડ્સ. તો સિગ્મા બોન્ડની આપણે વાત કરી, ઇન્ટરન્યુક્લિયર એક્સિસ ઉપરથી જ્યારે ઓર્બિટલ્સનું ઓવરલેપિંગ થાય તો એ સિગ્મા બોન્ડ ફોર્મ કરે છે. ઇન્ટરન્યુક્લિયર એક્સિસ ઉપરથી જ્યારે ઓવરલેપિંગ થાય છે ત્યારે extent of overlapping is very high, and that's why sigma bond is stronger than pi bond. And in pi bond overlapping is sidewise, and that's why overlapping is comparatively less, and that's why pi bond is weaker bond as compared to sigma bond. Is it clear? Okay, so sigma bond is stronger than pi bond. Okay, difference between sigma and pi bond, now you can do it very easily. So sigma bond, pi bond, both are covalent bond. Sigma bond is obtained by end to end overlapping of the ends of two atomic orbitals. End to end overlapping થાય છે on internuclear axis. જ્યારે પાઈ બોન્ડ જે છે પાઈ બોન્ડમાં સાઇડ વાઇઝ ઓવરલેપિંગ થાય છે. સેકન્ડ થિંગ, ઓવરલેપિંગ ઓફ મોલેક્યુલ્સ ઓર્બિટલ ઇઝ મોર. તો જે સિગ્મા બોન્ડ ફોર્મ થાય છે એ સિગ્મા બોન્ડની અંદર ઓવરલેપિંગ ઇઝ મોર, એન્ડ in pi bond overlapping is less as compared to sigma bond. Okay, I think you can do it very easily. Okay, next our important topic, and that is hybridization. Hybridization. What is hybridization? Hybridization is occurred in any atom which is participating in bonding with another atom, or you can say that is central atom. तो ये सेंट्रल एटम जो है, फॉर एग्जांपल CH4 कार्बन इज सेंट्रल एटम, NH3 नाइट्रोजन इज सेंट्रल एटम, H2O ऑक्सीजन इज द सेंट्रल एटम. तो आ जे सेंट्रल एटम में जो हाइब्रिडाइजेशन थाय ए कई टाइपनु हशे? फर्स्ट ऑफ ऑल, इन विच काइंड ऑफ ऑर्बिटल्स हाइब्रिडाइज्ड कैन टेक प्लेस? इट इज पॉसिबल इन orbitals which are less energy difference, which are in less energy difference. So there should be very less energy difference. Energy difference જેટલો less હશે એટલું easily હાઇબ્રિડાઇઝેશન છે એ પોસિબલ બનશે. હાઇબ્રિડાઇઝ્ડ ઓર્બિટલ્સ એમાંથી ફોર્મ થઈ શકશે. એટલે ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ કે લેસ એનર્જીવાળી જે ઓર્બિટલ્સ હશે, ઓર્બિટલ્સ વિચ ઇઝ હેવિંગ લેસ એનર્જી ડિફરન્સ, that can hybridized. Okay, what happened when hybridization takes place? Hybridization can be take place in two or more than two orbitals. So first of all, in how many orbitals hybridization is possible? Then it is two or more than two orbitals. How many new orbitals will be formed? So new hybridized orbitals is formed as equal as participated in hybridization. Means કે two orbitals છે એમાં overlapping થઈ, mixing થઈ અને new orbitals form થાય છે, તો two new orbitals form થશે. Three orbitals છે એનું mixing થઈ અને થશે તો નવી new three orbitals, hybridized orbitals will be formed.
तो इक्वल एमाउंट में ऑर्बिटल्स फॉर्म थशे जेनु मिक्सिंग थतुं हशे एना इक्विवेलेंट. सेकंड थिंग, ऑर्बिटल्स which is for example 2s and 2p. So 2s and 2p is having 2p means 2px, 2py, 2pz. So these are the orbitals which is having very less energy difference. That means it can be mixing is possible in this kind of orbitals, and new orbitals can be formed. But you can see that 2s, that means s orbital is spherical, p orbitals are in the shape of dumbbell shape, it is having dumbbell shape. Okay, energy is energy difference is less, but there is energy difference. 2s is having less energy as compared to 2p. But when hybridization takes place, new hybridized orbital is having equal energy and same shape. Shape જે હશે ઓર્બિટલ્સ નો એ સેમ હશે અને એની એનર્જી જે છે એ ઇક્વલ હશે. So this kind of hybridized orbitals, so this process is known as hybridization. Now there are three types of hybridization. Sorry, we will see there are different kind of hybridization. It is type of sp, sp2, sp3, sp3d, sp3d2, or here it is also dsp2. So it is here dsp2, here it is d2sp3, dsp. So these are the different kind of hybridization. D3s is also possible, sp3d3 is also possible, if7. પણ આમાંથી આપણે હમણાં જે ભણવાના છે આ ચેપ્ટરની અંદર, તો એમાં આપણે અત્યારે વાત કરીએ કે એ કયા હશે, તો કે મેઇનલી sp, sp2, sp3 mainly, and sp3d and sp3d2. So these are the mainly hybridization we will learn in this chapter. So sp, as per sp hybridization, that means one s and one p orbitals mixed with each other and form new two orbitals, which is known as sp hybridized orbitals, and this phenomena is known as sp hybridization. Clear है? Same way, 1s and 2p orbitals, 2p orbitals, 1s and 3p orbitals. Okay, now you are well known with this hybridization. So give important conditions for hybridization. Let's see. The orbitals present in the valence shell of the atom are hybridized. કઈ ટાઈપની હાઇબ્રિડાઇઝ્ડ થશે? તો કે જે વેલેન્સ શેલમાં હશે એટમના એવી જે ઓર્બિટલ્સ છે એ હાઇબ્રિડાઇઝ્ડ થાય. The orbitals undergoing hybridization should have almost equal energy or very less energy difference. Promotion of electron is not essential condition prior to hybridization. Hybridization થતું હોય તો promotion of electron, that means કે જે excited state માં one electron છે જમ્પ કરી અને empty orbital માં આવી જાય, તો આ ટાઈપની ફિનોમિના જે છે it is not necessary condition
or essential condition. થાય પણ ખરું, ન થાય તો પણ કોઈ પ્રોબ્લેમ નથી. It is not necessary that one half filled orbitals participate in hybridization. So half filled orbitals also can take part and fully filled orbital also can take part. Means કે fully filled orbitals જે છે એ પણ hybridization ની અંદર participate થાય, half filled orbitals પણ participate થાય. તો અહીંયા આગળ fully filled orbitals છે એના માટે કોઈ એના માટે prohibition નથી કે it cannot take part. કદાચ એક ક્વેશ્ચન ની અંદર તમને એક વર્ડ આપેલો છે સ્ટ્રક્ચર ઓફ એલિન ઓર એલિનનો જે સ્ટ્રક્ચર છે એના રિગાર્ડિંગ કોઈ ક્વેશ્ચન છે. તો મે બી મોસ્ટલી યુ ડોન્ટ નો વર્ડ એલિન. એલિન it is structure like this CH2 double bond C double bond CH2. This compound is known as alin. Okay, we will learn it in GOC in organic portion. તો ત્યાં આગળ બધું સ્ટ્રક્ચરના નામ, એના સ્ટ્રક્ચર ને આ બધું ત્યાં બહુ બધું લર્ન કરવાનું છે, એટલે ત્યાં કરીશું. આમાં જોઈએ તો CH2 ડબલ બોન્ડ C ડબલ બોન્ડ CH2. ઓકે, તો અહીંયા આગળ 4 કાર્બન, પ્લીઝ listen me carefully. It is for carbon only that you can say that if only one pi bond, then carbon is having hybridization and that is sp2. Here the same matter, one pi bond only, and that means sp2, this carbon is also sp2. But what about this carbon? It is having 2 pi bond both the side. So if 2 pi bond is there, then hybridization is sp. Sp hybridization is there. So this carbon is having sp hybridization because it is having 2 sigma and 2 pi bonds. 2 sigma and 2 pi bonds. Clear sir? Okay. So 2 sigma and 2 pi bond, sp2 છે, આ sp છે, બરાબર? So for carbon only 1 pi bond sp2, 2 pi bond sp. Okay? And if no pi bond, that means only sigma bond, then for carbon only, it is for carbon that hybridization is sp3. ક્લિયર છે? આપણે એલિનનું સ્ટ્રક્ચર કરી લીધું, એમાં કાર્બનના કયા હાઇબ્રિડાઇઝેશન છે એ પણ જોઈ ગયા, અને સાથે સાથે આ એક મેટર કાર્બન કન્ટેનિંગ કમ્પાઉન્ડ્સ માટે આપણે આવું લઈ શકીએ. ક્લિયર છે? Now S character and bond length. તો S character અને bond length જે છે એના રિગાર્ડિંગ આપણે ડિસ્કશન છે એ કરી લઈએ. Effect of hybridization on bond length and bond strength. What is bond length? Bond length, so C bond C, if both the carbon are sp3, its bond length is maximum. C double bond C, it is having less bond length as compared to single bond, and we know it very well. As more is the number of bonds, less is the bond length. તો અહીંયા આગળ એ રીતે પણ કહી શકીએ, પણ આપણે આના થ્રુ જઈએ છીએ અને પાછા આપણે હમણાં એવું એક્ઝામ્પલ લેશું કે જેમાં તમને એ ક્લિયર થાય. તો sp2 હાઇબ્રિડાઇઝેશન છે, અને C triple bond C, please, if triple bond is not there, please correct it. C triple bond C, then both the carbon is
sp hybridized carbon and it is having least bond length. So for bond length we can also say in this way that it is having C single bond C, so a bond length is higher, less and least. Okay, but we can see the same thing for C bond H, and this carbon is sp3. तो sp3 કાર્બન હોય એનો C bond H છે એની bond length, અને sp2 કાર્બન વાળો જે C bond H છે એની bond length it is slightly less than sp3 C bond H, sp3 કાર્બન. તો આવો જે C bond H છે એની કરતા આની less હશે, and C bond H and this carbon is sp, तो आनी bond length least हशे. So why this phenomena is happen? केम थयुं आवुं? तो एवुं थयुं एनुं reason जे छे, it is depend on electronegativity and S character. S character. Here in sp3 hybridization S character is, yes, it is 25%. S character 25% होय. अहींया केटलुं होय S character? 33% and 50%. More is the S character, more is the electronegativity. More is the S character. You have to remember it. आ याद ज राखवू पड़शे. More is the S character, more is the S character, more is the electronegativity. And more is the electronegativity, less is the bond length. इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जेनी हायर होय तो ए शुं करशे? स्ट्रोंगली एट्रेक्ट करशे. स्ट्रोंगली एट्रेक्ट करशे तो पेलो नजीक आवशे, तो बॉन्ड लेंथ शुं थशे? डिक्रीज थशे. क्लियर थाय छे आ? बराबर. तो मोर इज द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, लेस इज द बॉन्ड लेंथ. तो बॉन्ड लेंथ शॉर्टर थशे, शॉर्ट, बराबर, लेस थती जशे. Now same way bond strength order is there. कयो? bond strength. तो sp sp होय तो bond length shorter होय, bond length shorter होय तो bond strength higher होय. बराबर. એટલે C bond C sp sp હશે તો શું થશે? bond strength જે છે એ strongest હશે bond. બરાબર. sp2 sp2 करता sp sp वाळो स्ट्रोंग हशे, पछी sp2 sp2 आवशे ने पछी sp3 sp3 आवशे. सेम थिंग C बॉन्ड H માં પણ થશે. sp કાર્બન હશે તો એનો જે C બॉन्ड H હશે એની બॉन्ड સ્ટ્રેન્થ છે એ પેલા બંને કરતા હાયર હશે. sp2 વાળો જે કાર્બન હશે એનો જે C बॉन्ड H છે તો એ C बॉन्ड H ની બॉन्ड સ્ટ્રેન્થ it is higher than C bond H having sp3 carbon. Clear? Bond length is inversely proportional to S nature. That means if S nature is increases, bond length decreases. Okay? Now hybridization and S character, you know S nature or S character. See the example very nicely, it is given. C bond C, and we are talking about this carbon. मैं એને 1 2 જ કયા છે, ભલે વચ્ચે છે મિડલ માં, પણ मैं એને 1 2 કયા છે, સમજવા માટે જ છે આપણે નંબરિંગ. તો
कि आ C single bond C, we are discussing about this C single bond C. Next is C single bond C, single bond C, double bond C. Next is C double bond C, single bond C, double bond C, alternate double bond. C single bond C, single bond C, triple bond C. C double bond C, single bond C, triple bond C. And C triple bond C, single bond C, triple bond C. Now you can see that in the center carbons, two carbons which are in the center, and in all of these species having C single bond C, C single bond C, C single bond C. And although its bond length decreases, although its bond length is decreased. Because here hybridization is sp3 sp3, so both of these carbons are sp3 sp3 carbon, means s character 25%, 25%. C single bond C, single bond C, double bond C. Now it is sp2 and here it is sp3, one sp2 and one sp3. So it is slightly less bond length as compared to this one. But here you can see that both the carbons are sp2, then this C bond length is slightly less than this one. Again sp carbon and sp3 carbon, so it is having less bond length. Then sp and sp2, then sp and sp. શું થાય છે તો કે બોન્ડ લેન્થ જે છે ડિક્રીઝ થતી જાય છે, શોર્ટર થતી જાય છે. એન્ડ સેમ વે યુ કેન ઓલ્સો સે દેટ બોન્ડ સ્ટ્રેન્થ ઇન્ક્રીઝિસ એઝ વી ગો ડાઉન ધ ગ્રુપ, સોરી ગો ડાઉન, બરાબર. આની અંદર ડાઉન સાઇડ જઈએ એમ શું થતું જશે, સ્ટ્રેન્થ, બોન્ડ સ્ટ્રેન્થ ઇન્ક્રીઝ થતી જશે કારણ કે બોન્ડ લેન્થ ડિક્રીઝ થાય છે. ક્લિયર છે? તો અહીંયા આગળ all these carbons are having C single bond C, and although bond lengths are different. Clear છે? I think હવે clear હશે. Out of N2O, SO2, I3 plus, I3 minus, H2O, NO2 minus, N3 minus, the linear species are N2O, SO2, I3 plus, I3 minus, H2O, NO2 minus, and N3 minus. લિનિયર સ્પીસીસ જે છે એ ફાઇન્ડ આઉટ કરવાની છે. તો સૌથી પહેલાં ઇઝીએસ્ટ વે શું હોય તો કે સૌથી પહેલાં તો આપણને જે ખબર હોય, જે વેલ નોન છે એવી સ્પીસીસ છે એને હટાવી દો તો થોડુંક ઇઝી થઈ જશે. ફોર એક્ઝામ્પલ H2O, it is having bent structure, we know. SO2, it is also having bent structure, we know it. Okay, NO2 minus છે એ પણ linear નથી, we know it. બરાબર. Now remaining species જે છે એમાં જ આપણે વાત કરવાની રહી. ખ્યાલ આવે છે? તો આવું કરીએ ને ત્યાં બે ઓપ્શન તો 50-50 તો થઈ ગયું. રિમેનિંગ 2 ઓપ્શન્સમાંથી જ તે આપણે સિલેક્ટ કરવાનું રહે. બરાબર. તો એમાં N2O જે છે, તો N2O જે છે એનું સ્ટ્રક્ચર
you can see that N triple bond N oxygen. So it is having linear shape. And for I3 minus, if you remember, I3 minus છે એ આપણે કરાવેલું. શું થાય? સેન્ટરમાં આયોડિન છે, અહીંયા આયોડિન ને આયોડિન. You can go through the hybridization also. અને આ જે આયોડિન છે એની પાસે આ રીતે આવશે. One is here. So overall -1. પછી તમે આમ પણ લઈ શકો આ રીતે. And what about N3 minus? N3 minus. તો N3 minus માં N double bond N બરાબર. તો આ પણ લિનિયર થશે બરાબર. અહીંયા ટોટલ નંબર ઓફ ઇલેક્ટ્રોન્સ જે છે એ તમે કાઉન્ટ કરી શકો. 5 × 3 + 1 -1 છે. તો એ રીતે અહીંયા પણ આપણને સ્પીસીસ જે છે એ લિનિયર કઈ કઈ આવશે? N2O છે, I3 માઇનસ છે, N3 માઇનસ છે. I3 પ્લસ પણ મને યાદ છે ત્યાં સુધી મેં ક્યાંક કરાવ્યું છે તમને આગળ રેગ્યુલર લેક્ચર્સની અંદર. એટલે આ શું થઈ? લિનિયર સ્પીસીસ થઈ. ઓકે. હાઇબ્રિડાઇઝેશન અને બોન્ડ એંગલ જે છે VSEPR થિયરી છે એ બંનેનું કોમ્બિનેશન કરવું હોય તો એ કોમ્બિનેશન જે છે એ કોમ્બિનેશન બેઝડ એક ક્વેશ્ચન લઈએ તો ફોર એક્ઝામ્પલ NH3 NH2 માઇનસ એન્ડ NH4 પ્લસ આમ હોય અને તમને બોન્ડ એંગલ જે છે એના ઓર્ડરમાં એને એરેન્જ કરવાનું કે મે બી આ ક્વેશ્ચન મેં કરાવેલો હશે. અગેન જોઈ લઈએ. તો શું કરવાનું છે? પહેલા હાઇબ્રિડાઇઝેશન ફાઇન્ડ આઉટ કરી લો. કેવી રીતે કરશો? વેલેન્સ ઇલેક્ટ્રોન નાઇટ્રોજનના 5 + 3 ડિવાઇડેડ બાય 2 4 that is sp3 hybridization. Again 5 + 2 + 1 -1 છે તો એટલે સેમ આવશે sp3 અને અહીંયા પણ એ જ થશે. 5 + 4 -1 કરવા પડશે એટલે સિમિલરલી સિમિલર આવશે sp3. હાઇબ્રિડાઇઝેશન તો sp3 મળી ગયું પણ આપણે તો બોન્ડ એંગલ ફાઇન્ડ આઉટ કરવાનો છે. તો બોન્ડ એંગલ કેવી રીતના મળશે? લોન પેર ફાઇન્ડ આઉટ કરી લો. લોન પેર કેવી રીતના ફાઇન્ડ આઉટ કરશો? ઓર્બિટલ્સ નંબર ઓફ ઓર્બિટલ્સ 4 હાઇબ્રિડાઇઝેશન ઉપરથી મળે ને 4 માઇનસ શું કરવાનું? નંબર ઓફ સાઇડ એટમ્સ 3 4 - 3 1. અહીંયા આગળ 4 - 2 2 and 4 - 4 0. That means in NH4 plus there is no lone pair. That means regular geometry and bond angle is there. sp3 hybridization, that means 109 degree 28 minute. But what about these two species? This is having one lone pair and this is having two lone pair. Lone pair repulsion is maximum. That means ke more is the lone pair, less is the bond angle. તો આનો બોન્ડ એંગલ લેસ આવશે તો બોન્ડ એંગલનો ઓર્ડર શું આવી ગયો? NH2 માઇનસ લેસ ધેન NH3 લેસ ધેન NH4 પ્લસ આવું થઈ ગયું કારણ કે આમાં 1 લોન પેર છે, આમાં 2 છે, આમાં 0 છે. તો આનું બોન્ડ એંગલ જે છે એ મેક્સિમમ આવશે. પછી આ આવશે ને પછી આ આવશે. ક્લિયર છે? નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન જોઈએ. Molecule showing angle greater than observed in tetrahedral structure is. તો ટેટ્રાહેડ્રલ સ્ટ્રક્ચરમાં જે બોન્ડ એંગલ જોવા મળે એટલે પહેલું તો આપણને એ ખબર પડવી જોઈએ ટેટ્રાહેડ્રલ સ્ટ્રક્ચરમાં બોન્ડ એંગલ કેટલો હોય? 109 degree 28 minute હોય. તો એના કરતાં ગ્રેટર. તો હવે આ જે છે ને બહુ કોમ્પ્લિકેટેડ ક્વેશ્ચન છે. કેમ? તો કે NH3 that means N bond H NH3 Cl2O oxygen is having two lone pairs O bond Cl H2O
H bond, O bond H, and OF2, O bond F again 2. Oh my god, આમાં આપણને આ બેની તો ખબર છે કે આ બે તો ન હોય. આ 104.5 ડિગ્રી છે ને આ 107 ડિગ્રી છે. One more important thing, in OF2 fluorine is highly electronegative. તો સાઇડ એટમ તરીકે ફ્લોરિન હોય ને હાઈલી ઇલેક્ટ્રોનેગેટિવ હોય તો શું થશે? બોન્ડ લેન્થ શોર્ટર થાય, તો બોન્ડ એંગલ ડિક્રીઝ થાય. એટલે આનો બોન્ડ એંગલ પણ લેસ જ હશે. Now you have only one option, and that is Cl2O. But how it is possible? It is possible because back bonding is there. It is possible because there is back bonding. Why? Because chlorine is having empty d orbitals. It is having empty d orbital. So oxygen give its lone pair to its empty d orbital and form partial double bond. That means O double bond Cl bond Cl, positive charge. O double bond Cl bond Cl, positive charge. That means O bond Cl bond Cl plus. That's it. તો આ પાર્શિયલ ડબલ બોન્ડ છે. અહીંયા પોઝિટિવ ચાર્જ આવ્યો, પોઝિટિવ ચાર્જ આવ્યો એટલે આ બોન્ડ એંગલ જે છે એ શું થયું? તો કે હવે આનું રિપલ્શન થાય તો એ શું થશે? એનો બોન્ડ એંગલ છે એ ઇન્ક્રીઝ થશે. એન્ડ ધેટ્સ વાય ધીસ બોન્ડ એંગલ ઇઝ 110 degree point something is there. Okay, so in Cl2O bond angle observed, bond angle is greater than as in tetrahedral structure. Okay, remaining back bonding and MO theory and hydrogen bonding we will discuss on our third lecture. Thank you very much.